tanyo. Atu, baa kok Dira lanjua di bini lai? Wah, itu lah tanyo, ge. Yo, umua lah gadang. Tu, manyusah nang den ndak doh kan? Kok ka babini den, kok ka indak urusannyo jo ang ah. Iyo, Dira dek lah gadang beko dak dapek bini doh lai. Apo lo nak ka dapek babini dak, lai jaleh dang babini tu, yang paralu dek ang pitih banyak. Bapitih awak ado karajo, awak padusi lakek jo awak tu mah. Alah bana ganteng ko. Pitih ndak ado gunonyo. Ha. Kalau den, den lai bapitih, bilo den bisa babini dang tu mah. Jadi urang tu salah manilai den kok ka babini den. Aden tu sibuk mancari pitih baru lai jaleh tu. Daripado Dira jadi bujang lapuak. Ah, alah bujang lapuak lah den megeh dek ang. Ah, alah den ang suruah babini bege. Ndak tahu kabini lah den. Den lo ang suruah-suruah babini bege. Lah kang cari den bini. Lah ka dapek den bini dek ang, lah rancak dek ang, salero den tinggi dek ang, ndak samo salero ang den doh. Babini sabarang babini se. Adi ka babini jak amak den. Alun deh, cek. Ha, yo ka alun lah. Yo, yo, sabab Dira ndak mau babini tu apo? Ini pingin cari pitih dulu, pingin bahagiakan ama den. Pingin bahagiakan pa den. Yo, antah babini tu lai barasaki Dira, Bang. Kini tu dak barasaki den kini ko mah sabananyo ko mah, ha. Eh, entahlah. Anang ka tanyo leh. Dira kan lah gadang. Anang ka cukia ka den leh. Dira kan lah gadang masalahnyo kan. Paja tu, sok mato atur-atur urang lu, ge. Manga den nyo, kok ka babini den, kok ka indak den. Amak induak den, sanak den lah, mapun den manyuruah-nyuruah den babini tu. Paja tu cak angin tu nyuruah-nyuruah den babini tu, ge. Panis ang dak? Aden mancari nada lagu, ang mamete-mete, mambebebon di siko. Ibo den nak sarok ko, ah. Tadi siap manyapu di wang, buek sarok. Sadiah den. Sudah den apo? Apo bana iduik ang kini lai? Bamasalah taruih se iduik ang dari dulu nampak di den. Silau tu ha, anak Tek Ilen tu ha. Nyo suruahnyo den babini dulu dah. Nde sakarang kito cak anyia ko, nyo den nyo suruah di wang nyo. Mancaliak den nyo lahia dulu, rangok-rangok dulu dang. Mama ka dukun nyo lahia dulu tu mah mancaliak den. Suruah manis tu nyo nyuruah den babini ke. Kakak den se ndak ado nyuruah den babini tu. Tapi pitih banyak. Di dunia ko cari pitih awak dulu, bini tu iyo babini jo wajib tu mah, bini tu cuma. Tapi awak alun ado niaik leh. Nan katuju leh, caronyo. Atu, berang lo waang ka silau tu. Pi berang den nyo. Alo guno waang berang. Harusnyo waang motivasi diri waang tu. Aturannyo ang lah babini, sadangkan paja tu bakacik anyi, baru masih sato waang mandukuang kecek waang kapatang dak? Iyo den lah mancaliak mah. Bisanyo babini. Adi bana babini, adi gagah di. Ha. Ha, kalau masalah alis adi rancak. Indak itu doh, masalah alis tu doh. Waang ndak ka tahu doh yang den rasuan ko doh. Tahu den di tahu. Di, antahlah den kok mangecek den, den Atu baa dek waang, katuju waang dek jalan model iko ko. Den katuju den pingin apo dulu, pingin jadi pitih banyak den dulu, den gulung-gulung pitih tu jo karuang. Ha. Mudah caro e, kawan. Ndak nyo den doh. Eh, kawan, danga dek kawan. Eh, ndak takuik lah bini tu. Ndak, ndak doh. Danga dek kawan dulu. Kawan tadi kan mancari pitih banyak tu kawan, dak? Mudahnyo, kawan. Caronyo. Tangah malam, kawan ambiak talua ciek, kawan ambiak pena ciek. Kawan bae mapo. Mambete. Mambete doh. Talua jo pena. Tujuannyo yo bete, cuman mamancak. Mancari angko. Mancari angko. Memang alo den mancari angko lo, urang suruah-suruah den, den bisa bausaho den. Tapi kawan ndak nio pitih secara praktis. Eh, ang simak lah kecek den tu, stek bang. Ang simak bang, kecek den tu. Kalau dapek bete, kawan, bakaruang pitih kawan. Den dak ka main bete den doh. Tu aku tuju dang. Bete den doh. Den lai ado usaho den. Asa wang? Ado, ado buka WC umum matang ko. Lai jalan baru. Kalau lo, nyo kalau hari rayo nyo panuah tu mah WC den tu, tu mah. Bulan puaso kini dak ka panuah WC doh, kawan. Lai urang kini ko musim tacirik kini ko, ha, musim buang aia gadang kini ko. Bulan puaso doh, kawan, inyo takuik ka WC, kawan, malu nyo ka WC. Soalnyo di rumah nyo makan jariang. Dah, pokoknyo dah lai doh. Kalau inyo pai ka WC, bukan jadi takuik urang ariang. Kini giko ajo lah, kawan. Babini lah, kawan. Ka manga juo kawan malantiak-lantiak lai. Ndak ibo kawan ibo. Lah bauban jangguik kawan. Ka malantiak-lantiak juo kawan, ka balepong-lepong sitik juo kawan, ka baalih-alih juo kawan, ka taba-taba juo leh kawan. Den ndak pernah pakai lipstik doh yo. Ndak pernah doh. Waang ndak pernah mancaliak den tu doh. Jan sok-sok tahu ang. Den alun leh. Den ketek baru umua den 22 doh. Alun leh. 22 lah babini lah urang puyuah kawan. Ndak doh. Kini dah sama Siti Nurbaya doh. Ndak, den alun leh. Kalau waang ndak babini, den ndak ka taturuik kawan jo waang doh. Aden lah babini wakatu den mado jo bini den. Ha, ko sahari-hari waang nak Aden ndak pernah main-main. Aden ndak pernah manuntuik jo waang. Oh, kok babini ang ndak pernah, ang ndak pernah den gaduah, den nak mangalo tu lah, nang apo ni kok. Kok babini ang babini lah, waang malah babini, waang mangalo den nan suruah babini. Ang kalau bini bakawan je bakawan, kalau indak, indak. Ha, den alun nio babini den le. Jadi bujang lapuak waang siko. Bialah, ngawang. Tapi aden ini bini. Oh, ya, ni ko. Mangawang. Bulang gaduah-gaduah siko ko. Ah, tadi dah kau bini udah itu karajo kau. Jan nang ino-ino jo den le. Nang ino-ino jo den. Ah, kasih nang ino-ino, ino ko, ah, ino ko. Ino jo den, ang lah rate urang nak bini waang, dagang waang. Itu tadi tangan dak, Bang? Ah, waang suko ang ka den. Nah, kalau suko ang kecek lah ka den, lah, palo mode-mode itu tu doh. Ado den nan atur-atur, ge, pola iduik nan atur-atur, kok bini nan kok ka indak taruih ka den. Dak, tadi dek wak tarang di dalam, manga di dalam. Dak, kalau mangecek den takok sapuo ko den damuak angko. Ngecek juo ang le. Berang di dalam awak ko. Ndak tantu berang dia malah ang le, kalau ang satu-satu je ikut campur dalam urusan den. Jan ang urus rumah tangga den, ang urus rumah tangga awak ang tu, manga rumah tangga den ang urus. Indak, awak maagiah yang terbaik untuk diri, buliah diri, buliah. Ndak, kalau maagiah terbaik tu ang galak-galak den, mun itu tu ndak suko den doh, lah. Buliah lu semangat diri untuk mancari gitu. Kok diri ngecek juo lah, den lamuak pungguang tu, kayak lu tahu ang si Aden le. Urang bagak, urang bagak lah ko mah. Tu anyo ang kini ko, nyo ang kini ko, ah, anyo ang kini, ah, anyo ang kini ko, nyo ang kini. Lah cakap ni den, jiko, den, den cakar, den cakar, den cakar, den cakar rambuik ang tu. Mangawak ang. Iyo, Dira, bagarah, Dira lah, iyo, cik Dira. Walau nak ka, ang tu lah, ang tu kawan den, maksud den ang hino-hino, den murid tu, tu den lah. Aden kawan ang ko, den antah lah, den. Ah, permintaan ang den lakuan, anyo ang den lakuan, nak den. Kalau ang ndak ado, den selalu den ado untuak ang. Di saat ang galau, ang jo padusi waang nan ndak rancak kini tu, ha. Ah, aden selalu menghibur waang nak. Tapi dari kini, di saat kebahagiaan datang ka waang, waang pandai manyonjai murid tu, tu. Di ma hati nurani ang tu? Den lo suruah babini-bini. Bini. Den lain ado niat babini nyo. Ha, jan salah lo waang le. Yo. Ado niat den tu bini, cuman alun masonyo, alun waktunyo le, umurnyo satahun jaguang baru. Ba lah perayo ko, ba. Nyo nang jadi bini, manga den nang suruah bini. Baru den nang jodoh-jodohan doh. Den bisa mancari jodoh surang. Jodoh tu di tangan Tuhan. Itu apo dia, namo dikecek, namo itu dia pakai. Itu mangalo, ah, mangalo, ah, nak datang, mangalo, ah, nak nani, bapak, bapak, bacakak ni, den. Bapak, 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 bacakak, den gambar, apa? Bapak, bapak, ngangkas ni.